Ҩымчыбжь ҵуеит Баграт Шьынқәба ихьӡ зху актәи абжьаратә школ акарантин ҳәа иаркуижьҭеи. Араҟа акоронавирус чымазара зыхьыз рыбжьара иҟоуп арҵаҩцәа, иара убас аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа. Арҵаҩы Ельза Кәыҵниаԥҳа ишҳалҳәаз ала, аҵара шықәса алагамҭазы ашкол ахь иаауаз аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара рацәан, аха ҩымчыбжьа рнаҩс аҭагылазаашьа акыр аҽаԥсахит, аҿкы чымазара зыхьыз ҟалеит. Урҭ аклассқәа акарантин ахь ирышьҭит, аха аҭаацәа шәаны згәы бзиазгьы ашкол ахь раашьҭра иаҟәыҵит. Убри аҟнытә есыҽны ашкол аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара агхара иаҿын, анаҩс иӡбан ашкол аамҭала аркра. Аиҳабыратәи аклассқәа рылоуп ҳшалагаз еиҳарак, аԥхьа идыркит аабатәи акласс, нас ахәыҷқәа акласс аҩнынтә иаазгаз дууп, ара арҵаҩцәеи дареи, нас реимадара иахҟьаны ичмазаҩхеит убыс. Убри иақәыршәаны ахәыҷқәа раарагьы маҷха иалагеит, еиҳарак измыхьуа ыҟазаргьы иацәшәон аҭаацәагьы. Ҳҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз ашкол аҟны арыцқьарақәа ирҿын. Асанитартә-епидемиологиатә усбарҭа аспециалистцәа акласстә уадақәеи акоридорқәеи рҟны иҷыдоу апрепаратқәа рыла адезинфекциа мҩаԥыргон. Абри аамҭазы ашкол аҿы иҟаз арҵаҩцәа излаҳарҳәаз ала, ашәахьажьҭаара амза 5 инаркны ашкол аусура хацнаркуеит. Убри аҟнытә иааит ркласстә уадақәа реилыргаразы. Ҩымчыбжь акарантин аҿы иҟоу аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи аимадара рыбжьоуп. Џьоукы онлаинла аурокқәа мҩаԥыргон, даҽа џьоукы аҩныҟатәи адҵақәа ҭелла ирзынарышьҭуан. Аха арҵаҩцәа ишазгәарҭо ала, ас еиԥш аԥышәа акыр ауадаҩрақәа ацуп, зегьы атехника ахьрымам еихҟьаны. Ахәыҷқәа ҩымчыбжь аҩны ҳаҟанаҵы, онлайн ала зегьы ус рзуҵоӡом, избанзар атехника азыҳәан ахәыҷқәа аӡәгьы дманшәалаӡам. А-WhatsApp ҳәа ак ҳамоуп, убри а-WhatsApp ала ҳаимадоуп, адҵақәа рысҭоит, иаарышьҭуеит, аха нас уи шәа ижәдыруеит, аџьабаа иамоу, избанзар уи нас иузынагӡаӡом WhatsApp ала аурокқәа рааҵара даара иацәыцәгьоуп. Аԥхьарақәа раҳҭоит, нас уажәы аматематикеи аԥсуа бызшәеи онлайн ҳасабла ҟаҵашьа амаӡам, атема ҿыцқәа даара ирацәоуп. Аԥхьарақәа, нас ҿырҳәалатәи усурақәа мҩаԥаҳгоит. Аиҳабыратә классқәа рҿы иҟоуп аӡӷабцәа, нас Zoom алагьы аус еицыруеит, егьиуеит. Нас убригьы изыхҟьо, шәымбои, еиҳарак атехника. Зегьы ирымазароуп. Онлайн анааҳарт, хәыҷи дуи, аҭаацәа рҿы хҩык аазаргьы, рыхҩыкгьы ирымазароуп, мамзар аус ушьа амаӡам. Абри аҩыза аҭагылазаашьа ыҟоуп аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿгьы. Араҟагьы аҵара апроцесс аангылоуп акоронавирус чымазара иахҟьаны. Аҟәа ақалақь аҵара усбарҭа излаанацҳауа ала, уажәазы аԥшьбатәи абжьаратә школ аҟны фҩык арҵаҩцәа акоронавирус чымазара рымоуп. Ахәыҷқәа рыбжьарагьы иҟоуп ари аҿкы чымазара зцәа иалоу. Ашкол аҟны аҵара апроцесс хацыркра азԥхьагәаҭоуп жьҭаара 12 рзы. Анаҩс ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи 10-тәи абжьаратә ашьхарыуаа рышкол. Араҟа аҵаратә процесс аанкылаӡам. Асанитартә-епидемиологиатә усбарҭа иҟанаҵаз адҵала, ахәыҷқәеи арҵаҩцәеи ршәаҭадаразы аурокқәа раамҭа дыркьаҿит. Ахәыҷқәа аҵарахьы ҩ-сменакны иныҟәоит. Ашьыжь акласс аҟны иҩналаанӡа ршоура ршәоит, антисептикқәа рыла рнапқәа дрыцқьоит. Акласстә уадақәа лассы-лассы еилдыргоит, аҳауа цқьа ҩнадырсуеит. Ашкол анапхгара ишазгәарҭо ала, аҵарахьы иаауа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара агхара иаҿуп. Уажәы самоизоляциа ҳәа акарантин ахь рхала иҟоу ԥшь-класск ҳамоуп. Иҟоуп аиҵбыратәи аклассқәа, иҟоуп аиҳабыратәи аклассқәа. Акарантин ацара изыхҟьаз убри ауп, аҭаацәараҿы аӡәы дычмазаҩхазар, ахәыҷы дааӡом. Уи дыҟам, лҭаацәа чмазаҩуп ҳәа ианраҳалак, аҭаацәа егьырҭ акласс иалахәу ишәаны иаарышьҭӡом. Ҳара иаразнакала ианҳаҳалак, абас ахәыҷыҵәҟьа дычмазаҩханы абра дааӡом ҳәа, акласс иаразнакала иркны, иара адезинфекциа акласс аҿы иҟаҵаны, амаҭәарқәа иҳамоуп, иаҳзааргеит, иҳамоуп антисептикқәа. Егьи абжьара ҳара уажәы рыцҳарас иҳамоу ахәыҷқәа ихымаауа, имаҷны иахьыҟоу, аԥхьаҟа апрограмма ҳазцаӡом, аха ҳгәы иалоуп ахәыҷқәа ичмазаҩымкәа аҩны иҟаны, ари карантин ҳасабла акәымкәа, адәахьы иаҳбоит, апарк аҿы иаҳбоит, аԥшаҳәаҿы иаҳбоит, даҽаџьара иаҳбоит, ашкол аҿы иацәшәоит. Аабатәи В акласс аҟны аҵара рҵоит 31-ҩык аҵаҩцәа, аха иахьа ашкол ахь иааит быжьҩык. Дара ишазгәарҭо ала, рҭаацәа шәоит ашкол ахь раашьҭра, аха апрограмма бжьырмыжьырц азы аҽа цәыхьчагатә маҭәашьарқәа рхы иадырхәоит. Мариа Џьапуаԥҳа дыруаӡәкуп акоронавирус чымазара зхызгахьоу. Ҳара ҳшәоит, аха ашкол ахь ҳцоит аҵара ҳҵарц, антисептикла ҳнапқәа ҳрыцқьоит. Сара схаҭа исхызгахьеит, аха снеиуеит ашкол ахь, уажәы сшәоит хәыҷӡак. Иури Воронов ихьӡ зху Аҟәатәи ахԥатәи абжьаратә школ акәзар, акарантин ахь аиҵбыратәи аклассқәа мчыбжьык ҳәа ирышьҭит, аӡәык-ҩыџьак арҵаҩцәа ахьычмазаҩхаз аҟнытә. Аиҳабыратә классқәа рҟны аҵара процесс аанкылаӡам. Аҭаацәа ишәаны ахәыҷқәа харымшьҭуа аӡәык-ҩыџьакгьы ыҟоуп, аха урҭ акласс аҿы аус зуа акласс анапхгаҩцәеи дареи еимадоуп есымша. Аӡәык-ҩыџьак агуп, хымԥада, аха 10-ҩык агны, 15-ҩык агны ус еиԥш иааӡам. Уажә сара аурокқәа сымоуп 18-ҩык ахьыҟоу, фҩык агуп, хҩык агуп, хәҩык агуп, убас мацара ицоит, иҟоуп еиҳау аклассқәагьы. Аҭагылазаашьа ҳахәаԥшноуп, ари ҳшазныҟәо, ҩыџьа-хҩык тәоуп, ҳаурок аӡәгьы имҩаԥигаӡом, иаҳа еиҳауп иааиуа, имааиуа рыцҳауп. Цәыббра 25 инаркны Аҟәа ақалақь Ахадара аҿари аспорти русқәа рзы адепартамент ҩымчыбжь ҳәа иааннакылеит аҳҭнықалақь иаҵанакуа аспорт секциақәа русура. Ари аҩыза адҵа ҟаиҵеит аҳҭнықалақь Ахада Беслан Ешба. Ара асекциақәа 16 секциа ҳамоуп, урҭ ирҭаауеит ашкол хәыҷқәа. Еиуеиԥшым ашколқәа рҿы ишаҳдыруа еиԥш акарантин рылаҳәан, убырҭ иазыҳәан ҳаргьы ари ақәҵара ҳацныҟәоит, ҳаргьы иаанаҳкылеит ҳаспорт школқәа русура. Иара убас иҳаман еиуеиԥшым аицлабрақәа, жәларбжьаратәи аицлабрақәа ара Аҟәа имҩаԥаҳгоз абри аныҳәақәа ирызкны, урҭгьы уажәы иаҳзымҩаԥгаӡом. Атәыла ахада иҟаиҵаз ақәҵарала, жьҭаара 5 инаркны иалагалахоит еиуеиԥшым аԥкрақәа акоронавирус чымазара аҽацәыхьчаразы. Уи ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи русура иахьынӡаныԥшуа аамҭа иаҳнарбоит. Алика Ҭрыԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.